¿Sabías que este es el juguete perfecto para tu bebé en esta temporada? Claro que sí, moto deportiva para niños eléctrica, disponible en diferentes colores. La tenemos en negra, verde y rojo. Cuenta con llantas de goma, luces totalmente LED, batería de 12 voltios y motores de 390 watts, contando con la potencia perfecta que necesita tu bebé para muchas y muchas horas de diversión. Cuenta con sonido realista, deportivo, para que tu bebé se meta en un mundo de imaginaciones. También cuenta con puerto USB para memoria y escuchar la música que deseen, cable auxiliar para conectar el celular y Bluetooth. Esta moto es el regalo perfecto para tu bebé. Mira la potencia que tiene. Cuenta con llantas auxiliares para los niños que aún no saben manejar. Cuando el niño pueda manejarla, se le pueden quitar y queda como una moto deportiva muy chévere para los pequeños de la casa.